asou plato Espérance TV pou animé émisyon An ti kozé. Sé épi plézi, Gracien épi mwen, épi Daniel, tout lékip-la tèknik ka òganizé pou prézanté émisyon-tala a la télé épi a la radyo. Mwen lé di tout moun bon kouraj. Sa ou wè ki an vakans toujou, enben, bon vakans. Sa ou wè ki ka fini vakans yo, enben, di yo bon ripran travay, piskè sé pa toujou vakans, fòk viré travay, viré fè lajan pou viré pati pasé an bon ti moman an vakans. Antouka, nou andidan an liv ki pasyonan, nou ka abòdé lafen liv-tala, sé Marc, l'évangile selon Marc. É vrèman, sé an évanjil ki, lè mwen viré rili, i viré ka fè an lòt travay andidan mwen, par la puissance du Saint-Esprit. Mwen poko rivé ti pou mwen rivé a, mé mwen ka lité, mwen ka mandé le Saint-Esprit gidé mwen, édé mwen, di mété tout pawòl-tala an pratik pou mwen sé an pli méyè sitwayen dè latè épi syèl. Gracien, byenvini anlè plato-a, mwen kontan wè'w, mwen wè'w anfòm, ba nou nouvèl. Enben, mwen byen, pa lagras Bondyé, mwen ka di'w byenvini osi, é mwen ka rimèsyé Bondyé pou chak jou ki fèt, i ka ba mwen gras, i ka ba mwen fòs, i ka ba mwen kouraj pou mwen avansé. É sé pou sa mwen lé transmèt tout bénédiksyon-tala ba tout manmay ki ka gadé émisyon-an aliwon latè. Mwen ka di zòt, mwen ka pran fòmil lapòt Pòl pou mwen di zòt ki gras épi lapè Bondyé inondé zòt, pou zòt sa pasé dé moman agréyab an prézans Jézi. Ki Bondyé donk béni tout moun. Mèsi. Trè byen. Enben, nou ka swété Gwadloup, Matinik, Giyàn dé an bòn ékout. Wè. Nou ka swété pa koté Miami, Orlando, Ayiti, épi Sen-Marten, nou pa ka oubliyé, paskè nou ni moun Sen-Marten ki ka kouté émisyon-an, ki ka gadé'y é ki ka aprésyé'y. An ti koukou pa koté Sent-Lisi, Dominik, nou ka di tout sé manmay-la, annou tjenbé fò, épi annou di Bondyé mèsi pou gras li. Gracien, nou ja abòdé plizyè tèm, nou ka abòdé lafen liv-la ki ka vini pasyonan, pasyonan épi touchan. Mwen, a chak fwa mwen rivé anlè pati-tala, éti i ka palé de l'arrestation de Jésus, la passion du Christ, enben, sa ka touché mwen. Sa ka touché mwen. Donk, jòdi-a, nou ka abòdé an lòt pwen, chapit 14 la, é arété épi jijé. Jijé. Alò, Gracien, priyé pou nou koumansé. Papa Dyé, mèsi pou gras. Mèsi pou bénédiksyon ou ka akòdé nou. Mé mèsi patikilyèman paskè ou mété le Sentèspri a dispozisyon nou pou kléré nou, pou gidé nou, pou konséyé nou, pou kondui nou adan tout lavérité. Souplé, Papa, padonné nou épi ba nou lagras pou nou sa antré an pwofondè adan Mak 14, pou nou konprann sa ou lé montré nou, pou ankourajé nou, pou fòtifyé nou, épi pou nou sa rèsté doubout an dépi tout tribilasyon ki ni. Nou ka priyé'w an non Jézi. Amèn. Amèn. Tèks dè baz la, Mak chapit 14, vèsé 36. Vèsé 36. Sa i ka di nou, Gracien? I ka di nou, il disait : Abba, Père, toutes choses te sont possibles. Éloigne de moi cette coupe. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Trè byen. Lésyon-tala, i pasyonan, Gracien. Ah wè. É i touchan. Wi. É sé la nou kay wè ki mannyè é la Jézi ka antré dan la Sent Sèn, apré, é i ka lité a Jètsémané, jiskan i pé rivé a lakwa. Alò, chapit 14 a 16, sé chapit-la de la grande passion du Christ. Wi. É sé la nou kay wè tout lé dénouman, tout sa ki fèt. Mé an dépi dè tout lé dénouman-tala, dé jwé satanik, nou ka wè dé gren d'èspwa, dé moun ki pòté dé gren d'èspwa é ki tout fwa lévanjil préché, yo kay di sé bagay-tala. Alò, wè, pòsyon lévanjil-tala, Gracien, é la tradisyon ni an mannyè ka prézanté'y, lè yo ka di'w chemin de croix. Chemin de croix. Chemin de croix, sé sa? Wi, chemin de croix. Wi, sé le chemin ki ka kondui de la passion, l'arrestation de Jésus, jiska rézirèksyon. Mé chimen-tala, sé pa nou ki pou fè'y pou nou ritjenn gras, mé sé Jézi ki fè'y. Mé sé li ki fè'y pou nou sa ritini lagras, sé sa. Sé sa. Alò, jòdi jou, moun ka fè lenvès. Vwala. Moun ka fè'y, mentnan pou yo risivwè an favè di Bondyé. Mé sé Jézi ki fè'y pou nou rantré an favè Bondyé. An favè Bondyé, sé sa lagras. Absoliman. Byen, ében, annou palé aprézan di chapit Mak 14, vèsé 1 a 11, ki ka prézanté nou, i ni dé istwa inoubliyab. Wi, wi, dé istwa inoubliyab. Wi. Annou fè Jida tradui, trayizon Jida, sa inoubliyab, mé an jès, an nonmé an fanm, Mak ba nou nonmé an fanm. Mé lévanjil Jan, épi Lik, épi Matyé ka présizé nou sé té ki moun, sé té an mari. Wi. Dakò, nou ka li Mak, chapit 14, épi apati di vèsé 1é. I ni tèlman a di, nou ka alé vitman. La fête de Pâques et des pains sans levain devait avoir lieu dans 2 jours. Les principaux sacrificateurs et les scribes cherchaient les moyens d'arrêter Jésus par ruse et de le faire mourir, car ils disaient : « Que ne ce soit pas pendant la fête, afin qu'il n'y ait pas de tumulte parmi le peuple. » Annou rété la, nou ka fè an pwen, nou andidan an ti kozé. Wi, alò, é la fête de Pâques, Gracien, èske sé matoutou krab, diri wouj, é bagay kon sa ? Ba nou an ti mo anlè sa. Non, Pak, mo Pak ka sinifyé pasé out, pasé andèsou, pasé akoté, pasé out. Donk, fèt-tala enstitiyé an Éjip. Lè pèp d'Israyèl, mentnan, té kay libéré apré 430 lanné èsklavaj an Éjip. Wi. Bondyé voyé Moyiz monté, épi i di yo, jou-a zòt kay pati a, lèswa-la, zòt kay gòjé lanyo, zòt kay fè san-an koulé. Mentnan, zòt kay mété anlè lento pòt épi finèt. Donk, sé an ti mouton ajé d'1 an. Wè, an mouton, an agneau, ajé d'1 an. Byen. San-tala, sa kay trè enpòtan. Fòk soulinyé osi, fòk i té san tach, san défo. San tach épi san défo. San-an kay koulé, mé yo kay kuit, lè yo fini fè san-an koulé, yo kay woti'y, en, épi tout èskréman, épi tout bagay li. Wi, wi, tout boyo. Dakò. Épi donk, yo kay manjé'y, mé ni an mannyè pou manjé'y. Ou pa kay manjé'y ni asiz, ni kouché, ou kay manjé'y dé ren'w maré, baton'w an lanmen'w, en, épi ou kay manjé'y épi zèb anmè. Épi pen san lèven, mentnan sa sinifyé ke lè ou fini manjé'y, sé lè lalibérasyon kay antré, pran baton épi chapé. Wi, é ni an éléman ki enpòtan, wi, yo té pran san-an, mété anlè lento, sé lapòt-la. Mwen palé di sa, lento, lapòt épi finèt, wi, paske lanj dèstriktè té pou pasé. Mentnan, paske Farawon, mentnan, iwonizé, i fè Bondyé tounen ti manmay douvan moun, alò Bondyé di, mwen kay jijé'y. É alò, donk, lanj dèstriktè té pou pasé milyé lannuit. É lè ou wè lanj-lan wè san-an, i ka pasé out. I ka pasé akoté. Moun ki té andidan kay-la, é ti lento-a té ni san anlè'y, pwotéjé. Tout moun pwotéjé. Sa sé lagras Bondyé. Sa sé lagras Bondyé. Pa kont, tout lézòt koté, é té ni lé prèmyé né ki pa té ni san, tout ka mò. Trè byen, trè byen. Alò, sé pou nou té sa ba sé moun-lan kontèks dè dépa de la fête de Pâques, sé pa an fèt pou ka bwè manjé, pou ka di konsa, pou ka réjwi kò'w, et cetera. Non, sa enpòtan é fèt-tala té pou ni an réalizasyon, sé poukwa nou ka twouvé isi-a. Isi-a. Donk, lè ou wè Jézi ka sélébré lé dènyé Pak-tala, sé pa la Pak i enstitiyé, paske sé té an komémorasyon di sa ki fèt an Éjip. Wi. Sé té an fèt komémorativ épi té préfigirativ ki ka anonsé le Mési ki té kay vini pou libéré le pèp d'Israël. Annou alé, nou kay viré anlè sa toutalè. Donk, nou ka wè sé an péryòd-tala ki té ka rivé, ki lé prensipal sakrifikatè di, annou fè vit. Wi. Arété Jézi pou nou pa fè sa andidan fèt Pak-la. Wi, alò, ben, nou ka raplé ke sa fèt Jérizalèm. A Jérizalèm. Jérizalèm, adan tanp-lan épi lézanviwon. Wi. Mé Jézi pa la. Wè. Wè, Jézi a Bétani. Annou alé. Dakò, nou ka kontinyé. Annou alé, vèsé 3. Alò, vèsé 3. Comme Jésus était à Béthanie, sa mwen té ka di'w la toutalè-a la, dans la maison de Simon le lépreux, une femme entra pendant qu'ils se trouvaient à table. Elle tenait un vase d'albâtre qui renfermait un parfum de nard pur de grand prix. Et l'ayant rompu le vase, elle répandit le parfum sur la tête de Jésus. Quelques-uns de ceux qui étaient là furent indignés et dirent : « À quoi bon perdre ce parfum ? On aurait pu le vendre 300 deniers et donner aux pauvres. » Ils s'irritaient contre cette femme. Mais Jésus dit : « Laissez-la. Pourquoi faites-vous de la peine ? Elle a fait une bonne action à mon égard. Car vous avez toujours des pauvres avec vous, et vous pouvez leur faire du bien quand vous le voulez. Mais vous ne m'avez pas toujours. Elle a fait ce qu'elle a pu. Elle a d'avance embaumé mon corps pour la sépulture. Je vous le dis en vérité, partout où la bonne nouvelle sera prêchée, dans le monde entier, on racontera aussi en mémoire de cette femme ce qu'elle a fait. Annou rété la. Vwala. É sa ki fèt la, Gracien, sé an bagay èkstraòdinè. Sa sé an bagay èkstraòdinè. Anfèt, pafen-tala, madanm-lan kasé vaz-la an pyé Jézi. Wè. Yo pa ba montan, yo di konsa sé té an pafen de nar de gran pri. De gran pri, en, de gran pri. Mé non, mé ni an disip ki di ke yo té pé vann li 300 deniers. 300 deniers. Le salaire d'un ouvrier, c'était 1 denier par jour. Wè. 300 deniers, 30 mwa, i ka fè, 30 mwa ka fè 300 deniers. Donk, salè an ékonomi d'une année de travail. Fanm-tala mété la. Donk, épi, i rantré à l'issue de tout moun. Nou ka raplé, lè ou wè Jézi envité, i pa envité sèlman pou i manjé, mé Jézi vini osi pou i palé, pou i palé an avansman di wayòm-lan, épi pou i enstwi moun osi. Or, fanm-lan ka vini san i avèti. I ni an lison ba nou. Jòdi jou, lè nou ka dirijé an légliz, lè nou à la tête des congrégations, défwa nou ka préparé an sèvis épi nou ka fèmen sèvis-la. Nou ka di, sé sa ki kay fèt. En? É nou pa ka pèmèt ayen dòt fèt. Wè, pa ni louvèti. Pa ni louvèti. Or, lè nou ka fè sèvis-la, le Saint-Esprit ka manifesté kò'y d'une manière ou d'une autre dans l'assemblée. Nou pa ni a fèmen les choses épi nou di nou pa ka fè ayen dòt. Donk, sa sé an lison ba nou. Ès ou rivé an koté éti ou pa té prévi di fè ayen, épi yo ka di'w konsa, bon, é nou vini wè'w pou fè tèl bagay? É ki manniè ou ka réyaji? Ében, mwen ka aji épi anprèsman, paske sé Bondyé mwen ka sèvi. Sé an okazyon. É fanm-tala, si yo té anpéché'y rantré, pyès koté sa pa té kay matjé. Dayè, sa i fè la, pyès disip pa té menm ni lentansyon di fè sa, dayè. Jamè. Yo té menm choké. Yo té choké. É mwen ka raplé'w ke lè i fè sa la a Bétani la, Jézi ka pati épi yo a Jérizalèm pou i alé préparé la Sent Sèn, fè la dènyè Pak, épi enstitié la Sent Sèn. É yo pa té ini, piske yo té ka divizé pou yo té sav. Donk, sèvis-tala ki té ka alé la, non sèlman Simon le lépreux fè'y, paske Jézi pirifyé'y de la lèp, or, Simon té an péchè. Alò, nou pa menm ni tan antré an tou sa, mé fòk sav ke Simon pa té envité fi-tala. Mé non. I pa té envité. Alò ke Simon sa té kouché épi fanm-tala oparavan. Mé sé jis, sé li ki mennen'y dans la souillure. É Simon menm ka di, si Jézi té sav ki modèl di moun ki té la, i pa té kay fè sa. Kisa sa ka raplé nou? Sa ka di nou ke Jézi konnèt tout bagay, mé Jézi sé le chef, le ministre de la miséricorde. Annou pa présé jijé, mé annou kité moun gouté mizérikòd Bondyé. Sé sa. É sé sa ki enpòtan. Exactement. Alò, Jézi di konsa ke fi-a anbomé pou la sépilti. Ou wè sa andidan tèks-la? Ében, mé wi, mé wi. Donk, ou ka wè manniè le Sentespri ka travay. Le Sentespri ka travay. É Jézi ka monté a Jérizalèm. É sé la yo kay tjwé'y. É nou raplé, é nou kay wè sa la, si le dènyé chapit Mak la 16, yo pa menm ni tan pòté awomat pou té anbomé kò Jézi, kon yo té ka fè dans la tradition. Mé Jézi za wè bagay-la, i di fanm-lan, pafen-tala, sé kon diré sé awomat i za mété anlè mwen, man za pafimé, man za prè pou mwen mò pou ba lavi. Mé sa sé an bagay ki èkstraòdinè. Èkstraòdinè. É yo di toupatou, lévanjil kay préché, yo kay rakonté sa. Yo kay rakonté sa. Mwen lé présizé ke vaz dalbat la té ankò pli chè ki pafen-an. Exactement. Piske moun pa té sa travay matyè-tala, paske i té ka anpwazonné'w. Wè. É i té tèlman présyé ke lè ou té ni sa, vaz-la, sé an trézò, sé an trézò. Sé an trézò. I brizé trézò-la, plis kontènans-lan i té adan'y lan, pou Jézi. Ki sakrifis nou ni pou nou fè ba Jézi jòdi? É Jézi konnèt lorijin sakrifis-tala. Paske fanm-tala, sé té an fanm de mauvaise vie. I té ka vann kò'y pou lajan. É i ékonomizé tout lajan, i fè sa. Donk, si sé té nou, nou té kay di non, pa vini paske bagay ou a enpi. Mé nou sav Jézi chasé sèt démon ba'y. Jézi pirifyé. Jézi pirifyé, Jézi viré ba'y an nouvo dépa, é i pa oubliyé sa. Ki rèkonésans nou ni jòdi jou ba sa Jézi fè ba nou, dépi tentiré nou dan lé péché. Wi, sé sa. É menm si nou ni on rikonésans épi nou ka vini imilié épi mètri, mé ni 50 ka pwenté nou di dwa, pa oubliyé sé ta ou té fè. Wi. Ou konprann? É annou palé. La Sent Sèn, sé kisa? É poutji mo-tala vini, ou ja ba nou dépa-la. Egzaktéman. Sété la Pak, egzaktéman, Léjip, wè, pou la libérasion, é poutji la Sent Sèn? Donk, Jézi ka sòti Bétani, 3 kilomèt, i ka rivé Jérizalèm. Lè i rivé an chimen, i di yo konsa, yo pozé kèsyon-an, lé disip di, koté ou lé nou préparé la Pak ba'w? Alò, Jézi ka di yo, nou ka di évité sé moman-la, nou pa kay ni tan li tout sé paragraf-la. Épi, i ka di, mé alé, épi ou kay wè tèl bagay. Alò, annou pran, wè, Mak 14, Mak 14, vèsé 22 a 31. Nou pa ni tan pran tout détay, wi, mé annou alé. Alò, mwen ka di sé moman-la, li apati di vèsé 13, 14, 13, Jézi ka ba yo lé konsign, épi yo ka alé, yo ka twouvé chanm wòt-la. Pendant qu'ils mangeaient, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il le rompit, il le donna aux disciples en disant : « Prenez, ceci est mon corps. » Ensuite, oui, il prit la coupe et après avoir rendu grâce, il leur donna et ils burent tous. Et il leur dit : « Ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour plusieurs en rémission des péchés. » É dòt tèks ka di, « Faites ceci en mémoire de moi. » Rézimé rapidman. Yo asiz ka manjé. Donk, yo manjé la Pak, lanyo woti, en, dakò? A la plas san. Wi. Dakò? Dakò. Annou jété on ti kout zyé asou vèsé 18 la, Gracien. Wi, vèsé 18. Pendant qu'ils étaient à table et qu'ils mangeaient, Jésus leur dit : « Je vous le dis en vérité, l'un de vous qui mange avec moi me livrera. » Et ils commencèrent à s'attrister et à lui dire, l'un après l'autre : « Est-ce moi, Seigneur ? » Et il répondit : « C'est l'un des 12 qui met avec moi la main dans le plat. Le Fils de l'homme s'en va selon qu'il est écrit, mais malheur à l'homme par qui le Fils de l'homme est livré, mieux vaudrait mieux pour lui que cet homme ne fût pas né. » É wè, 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 wè. É la, la Sèn ka koumansé. Wi. É sa enpòtan pou nou konprann sa ki ka pasé la. Wi. Donk, il s'agit là du premier jour des pains sans levain, dont l'agneau de la Pâque était sacrifié. Immolé. Wi, wi. Lanyo-a, wi. Alò, donk, sa fèt. Sa fèt an jédi swè. Wi, wi, sé an jédi swè. Hein? Wè, sé jédi swè. Sa fèt an jédi swè. Sé jédi swè. Wi, wi. Donk, mentnan, yo manjé sa. Bon, pandan yo té fini manjé lagap, le repas de la Pâque, pandan mitan, Jézi pran pen san lèven-an. Dakò? Épi i pran fwi de la vigne. Non. É apati de sela, i enstitié le sèvis de kominyon. Annou pa alé vit, Gracien, piske fòk nou ba sé moun-lan dé ti nòt. Wi. Ou palé pen san lèven, poutji sa? Pen san lèven. Paske dan la périod de la Pâque, le lèven sé an bon bagay. Paske i ka fè lapat monté pou fè pen-an. Wi. Mé an périod de Pâque, mentnan, le levain doit être ôté de la maison paske i ka senbolizé le péché. Biblikman, i ka senbolizé le péché. É donk, an pè de fanmi, an pè de fanmi ki konnèt lé prensip, i dwa fè tous les coins de la maison, de la cuisine, du salon, pou wè si pa ni pyès grenn lèven ki la, éti okèl, par mégarde, yo pé anplwayé'y pou mété adan manjé-a. Alò, poutji fo pa lapat-la ni lèven andidan'y, piske yo kay fè pen-an, poutji sa? Paske pat-la san lèven-an ka vini le symbole du corps de Jésus qui sans péché. Bravo, bravo, trè byen. Donk, sé poukwa Jézi san péché, wi, pen-an pou pa ni lèven ki ka senbolizé le péché. Vwala. Le levain, pou yo pa konprann sé diven man ka di. Ah, non, non. Mentnan, le fruit de la vigne ou nonmen. Alò, lè ou wè yo ka pran koup-la, yo ka di, ceci est mon sang, sé diven alkolizé ki adan'y, Gracien? Non, non, sa sé le fruit de la vigne. An Izrayèl, mé ou sav byen ke sé le fruit de la vigne ki ka ba'w diven-an. Ki ka fè diven. Mé sé menm mannyè kon lèven-an. Lèven-an, andidan pat-la, i ka fè'y monté, i ka fèmanté'y. Wè, wè. Mé lè ou mété diven anlè pou kouvé'y, fruit de la vigne, pou kité'y la an nonb de jou, i ka fèmanté. I ka fèmanté. I ka vini alkolizé. Dakò. Or, san Jézi, sé an san pur. San péché. Ou pé pa donk asosié le vin alcoolisé mentnan au sang de Jésus. Trè bien, trè bien. É si lè ou gadé bien, lè ou ka li bien Lévanjil silon Jan, yo ka palé lé sin. Moun ka di lé mirak, mé sé dé sin. Pa ègzanp, lè Jézi, prèmié mirak li, i chanjé dlo an ven. La pa ni piès plas ba alkòl. La pa ni piès plas. Bien. Dézièm pwen, dlo, san. Dakò? Dlo, ven. Lè Jézi té ka mò sou lakwa, lè yo pèsé koté'y, kisa ki sòti? Dlo épi san. I pa té ni alkòl ladan. Trè bien. Dakò. Alò, nou ka wè ke sa trè bien, wi. Donk, sèvis de kominyon, apati di moman-la, pran tout sans li. Mé mank ni an détay i pa ba nou, nou ka rètwouvé dan lé twa zòt évanjil, sé ke donk, i té ni le service de l'ablution des pieds, tout lé fwa ou ka rantré adan an mézon. Donk, Mak fè silans asou sa. Mé donk, fòk i asosié étwatman o sèvis de Sent Sèn. Wi. Dakò. Alò, nou ka wè ke sa enpòtan pou la Sent Sèn. Wi. Grasyan, si ou ja batizé, wi, ou tonbé andidan an péché ki grav. Épi sé an péché ke ou épi Bondié ou konnèt, ou ja konfésé tousa, èske ou bizwen viré batizé, oubyen èske la Sent Sèn ni posibilité di ba'w an nouvo dépa? Annou alé. La Sent Sèn, sé an sègon batèm. Lo, sé pou sa mwen mété laksan si lo. Lo, la pirifikasyon. Paske Jézi ka di Pyè, mentnan, dépi pié'w lavé, ou antièman pur. Paske sé pié'w ki ka ranmasé lé kochoni de la route. Dakò? Donk, le sèvis de l'ablution des pieds, le lavement des pieds, ka senbolizé an sègon batèm ba'w. Wi. Batèm ba'w. Sétadi ke lè ou lavé pié'w pou antré dan le sèvis de kominyon, ou pur a se moman-tala. É sé sa, sé Jézi ki di, sé pa mwen ki di. Wi, wi, wi. Dakò. Alò, lè ou ka viv an sèvis de kominyon, wi, é pa ègzanp, man ka bésé kò mwen an pié'w, wi, sé pa lè moman pou bay blag, en. Non. Sé pa lè moman pou ka bay kolibèk é fè rigolad, non. Sa enpòtan, paske ou adan an sèvis d'imilité. É sa vé di ke ou ka vini é doulos moun-lan. Egzaktéman. Sèvitè moun-lan. Sèvitè, wi. É vis vèsa, é si zòt pé priyé ansanm, priyé ansanm, pou pran fòs épi kontinié le chemin. Egzaktéman. Alò, donk, tout sèvis-la ka pran rasin adan Mak 10, 45, éti Jézi, mentnan, fè kò'y enb, i imilié kò'y, é i vini sèvitè, doulos, kon ou ka di a, sèvitè, mentnan, pou pòté le salut. Wi. É sé enpòtan, nou ka raplé lé dé zanblèm, wi, é le jus du fruit de la vigne. Ouais, le pain sans levain. Ceci, non, ceci, le jus, le jus de la vigne. Mon sang, sang. Qui a été répandu pour une multitude. C'est ça. Multitude. Le pain maintenant. Le pain, maintenant, c'est le pain sans levain qui symbolise le corps sans péché de Jésus. Mais qui, contrairement à ce que nou aprann, nou aprann ke fò ou kité'y fonn anlè lang ou. Mé non, Jézi di, manjé, paske mon corps sera brisé, flagellé. Wi, wi. É annou avansé. Mésyé, mé manmay-la, li lison-an, mété an pwen tan zòt savouré. Nou pa ni tan antré, nou ka ensisté anlè dé détay ki enpòtan. Nou rivé a Jètsémani. Donk, lè yo fini sèvis-la, lakominyon, yo fè an kantik. Yo pran lé kantik, yo chanté lé kantik. É dènyé kantik Jézi chanté, sé « Il est un roc séculaire que Dieu pour mon cœur lâché ». Ban nou an ti nòt anlè. Pa, da, dé, da, dé, da, da, dé, da, dé, dé, da, dé, mon rocher, ma forteresse. Bèl pasaj, bèl pasaj, bèl pasaj. Donk, sé Sòm 118. Wi. É alò, donk, mentnan, yo antré, yo travèsé le torrent du Cédron. Épi yo rantré adan an ti jaden, le jardin de Gethsémani. Wi, wi. Wi. Lè ou anlè mòn-lan, le mont des Oliviers, ou ka gadé Jérizalèm anba, la cité de David pli ba, épi la vallée du Cédron anba. Donk, yo sòti anba, travèsé, épi yo monté an jaden-an. Wi. Mé yo di nou ke apati de lan 70, lè lé Women konki Jérizalèm, yo koupé tout sé pyébwa-a ki té la. Wi, wi. Yo koupé tout. Alò, sa ki fè ke ou pa ni an rèpè ègzak pou sa wè ègzaktéman la Jézi tonbé ajounou an, mé i la. Mé lié-a, sé té le pressoir. Wi, sé té le pressoir. La té ni an pressoir pou lé zoliv. Le pressoir, paske la té ni an pressoir, té ka présé zoliv pou té pran luil-la, é yo présé Jézi la. A wi, a wi, a wi. Donk, sétadi la pression du péché anlè Jézi. Fè kè i swé dé grimo dè san. É menm mannyè kon ka mété oliv-la adan bagay-la pou présé'y, pou fè ji-a sòti, ében, Jézi té laprésé-la, é Jézi, olyé i swé laswè, i transpiré dé grimo dè san. Èskè Jézi té bouzwen soutyen pa lapriyè dé disip? Absoliman, absoliman, paskè Bib-la di nou, an ka envité sé manmay-la li sa, lè ou wè Jézi rantré, i pran Pyè, Jak épi Jan, épi i di sé lézòt-la, rèsté la, asiz la, médité, priyé. Épi i alé pli lwen. Lè i alé pli lwen, i di Pyè, Jak épi Jan, rèsté la, mwen ka alé pli lwen. É la, Bib-la di nou, i jété kò'y anlè fas li. Épi prèmyèman, i priyé. Poutji pyès sé disip-la pa rivé tyenn pawòl yo? Ében, donk, moman-tala, kouté sa mwen ka di'w la, apati di moman ou moman-tala fèt, Satan té an pèsòn la. En? I mété an létarji espirityèl anlè yo. Épi i mété an létarji anlè yo pou yo pa fiksé lè règa anlè lenpòtans. Déja, yo pa té konprann sans bagay-tala. Wi. Yo poko té konprann li la jiska mentnan. Donk, i mété an létarji anlè yo. Ében, sé ègzaktèman menm bagay-la pou nou. Nou ka di kè Jézi ka vini. Jézi à la porte, ceci, cela. Mé nou ni an létarji anlè nou pafwa, é ki fè kè nou endiféran. É sé sa ki pasé. Alò, nou ka wè kè Jézi andidan jaden-an la, sé disip-la pa té pé édé'y ni soutni'y pa lapriyè, é nou ka wè kè Jézi ka priyé ba koup dè soufrans-lan, pi i sa alé lwen di li, òt li. Wi. Mé i ka di sé pa volonté'y ki pou fèt, mé sé volonté Bondyé. Nou ka rivé andidan tèks dè baz la. Wi, wi, sé sa, wi. Alò, donk, vèsé 36, 14, 36, i ka di'w, il disait : Abba, Père, toutes choses te sont possibles. Éloigne de moi cette coupe, toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. É pa twa fwa, i pwononsé pawòl-tala, Papa, Papa, koup-la two cho, i two rèd. Souplé, tiré'y ba mwen. Koup-la, sé té vrèman lasoufrans. Ében, lasoufrans, en. Lasoufrans. É atann, ou ka di lasoufrans, sé la séparation d'avec Dieu. Paskè dépi le jardin d'Éden, le jour où tu en mangeras, tu seras séparé. Lavi, ou séparé de la vie, c'est la mort. Tu mourras. La mort éternelle. Wi. É donk, séparasyon. Lè ou koupé di Bondyé, sé lanmò ki ta'w. Mé wi, paskè Ézayi 51, i ka fè, sé Ézayi 51, vèsé, pa 51, Ézayi, i ka di'w, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Sé le péché ki ka mété an séparasyon ant nou. Son oreille trop dure pour écouter. Alò, 59, 59. Lè ou ka gadé sa ki ka pasé la, andidan jaden-an, é Jézi ka sibi an éprèv doulouré, é lakoup-la, é le salut mantjé baskilé dans le jardin d'Éden. Baskilé. C'est-à-dire le summum du conflit cosmique. Pawòl enspiré. Alò, dayè, mwen lé konséyé tout lé zoditè épi tout lé téléspèktatè di pran le livre de Jésus-Christ, le chapitre Gethsémané. Wi, wi, wi. Li, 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 manmay-la. A, mé lè ou li sa, lè Lè ou li, ou pa kay janmen rèsté menm moun-lan, paskè ou kay viv an détay sa, menm lézab arivé pléré jou-tala. Wè. Lanati. Wi, lanati. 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 Pol, sé pou sa Pol di ke lanati ka soupiré lé doulè, ka soufè lé doulè de lanfantman. É si lé doulè de lanfantman, sé madanm-lan ki ka anfanté a, yo sav sa sa yé. Alò, nou sav ke sé la, é èske lè nou ka prézan é pasé pa dé zéprèv, èske nou ka bouzwen dé zanmi sensè pou édé nou dan lapriyè, entèsédé? A wi, a wi, a wi, a wi, a wi. É nou ka raplé'w tèks-la, Philippiens 4:13, je puis tout par celui qui me fortifie. Ban nou an ti nòt isi-a, nou prèsk fini, gras a tan rivé anlè nou, oh là là. Oui. Quand vous traversez des épreuves. Quand vous traversez des épreuves, il est encourageant d'avoir des amis qui vous soutiennent. Philippiens 4:13, Dieu parle, pardon, Paul parle de puiser tout ce qui me fortifie. Beaucoup oublient Philippiens 4:14 qui dit, mais l'apôtre commence, cependant. Cependant, c'était gentil de votre part de partager mes problèmes, et cetera. Donk, nou ka wè ke on a toujours besoin de quelqu'un. É menm Jézi té ka atann lé disip. Wi, Jézi, pa twa fwa, i vini chèché É soukou, é pou té sa rékonfòté, wi, pa twa fwa, ében, i touvé lé disip andòmi, yo ka dòmi, é et cetera. Dènié stad de machin-an, sé ke, bon, i di yo, bon, ouvertement, levez-vous, et puis nous partons. Ében, wi, tan-an fini anlè nou, Gracien. Donk, paske nou kay fè la kontinuité. Kité pou suiv Jézi ou tou kité pou fui Jézi? Alò, tou kité pou suiv Jézi. Paske nou wè o koumansman, Mak, nou an plen lévanjil-la, la. Sé sa. Sé manmay-la kité tou sa pou yo té sa suiv Jézi. Vini, man kay fè zòt péchè dòm. Wè. All right? Mentnan, Jézi frapé. Wè, vwala. Tout moun an pran lafuit. Fuit. É Jida menm ki té andidan lé 12 la, en, i trapé an lanmonné, épi kité Jézi dè koté, épi i livré. Wi. Sé dramatik. Èske jòdi jou, nou pé pa vini dé Jida? Ba mwen èspliké kò mwen tibren. É Bib-la ka di konsa, Satan antré dan Jida. Sa fasil pou Satan antré andidan tjè an moun konsa? Mé si ou ba'y lokazyon. Si ou ba'y lokazyon di rantré, i ka rantré. Sa vé di si ou dékonèkté épi Jézi, épi ou kité tout lapòt ouvè, plas vakan, sé i ka rantré san otorizasyon. Wi. Jézi ka mandé'w otorizasyon pou i antré. Mé Satan pa ka mandé'w otorizasyon. Alò, donk, fòk nou fè trè, trè, trè atansyon. Mwen kwè ke sé lison-tala, la, mentnan, pou édé nou konprann. Épi la, nou ka wè ke Jézi ka rantré douvan lé gwo bra, ki ka ensilté'y, ki ka fè bagay. Nou ka wè sa adan pwochèn. É lè ou étidyé Jida, Jida pa té ni plizyè péché, ant parantèz, an sèl vis i té ni, mennen a la pèdisyon étènèl. Ében, mé wi. L'amour de l'argent. Ében, mwen ka envité sé manmay-la li liv-la ou palé la, Jésus-Christ, ki ka bay an èsplikasyon anlè Jida, i di ke an péché karésé, an péché minyon, mentnan, vèy anlè Mamon, le dieu de l'argent, i té enmen sa, i té trézoryé, i té enmen lajan-an, é sé pou sa, pou 30 pyès dajan, sétadi 120 dènyé, i sakrifyé Jézi. Oui, c'est le prix d'un esclave. Ouais, le prix d'un esclave. Grasyan, tan nou fini, nou ka di sé manmay-la kontinyé médité, piske sé an lison ki pasyonan, ki ka fè nou viré wè lanmou Jézi manifesté ba mwen, ba ou, ba limanité tout antyè. Annou sézi Jan 1:29, voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Annou priyé. Papa Dyé, nou ka di'w mèsi. Nou pa sa arété di di'w mèsi pou lanmityé'w, pou lanmou'w, pou gras ou ba nou an Jézi. Gras a san'y, nou ni padonasyon pou tout péché nou. Gras a kò'y ki mètri, nou ni lavi étènèl. I té brizé ba nou, mé jòdi jou, i libéré nou pou nou pé sa ni lavi étènèl. Mèsi, mèsi, an non Jézi. Amèn. Amèn.